Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para sahabat, teman-teman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita berkesempatan untuk bersua kembali di channel Ustadz Wan Radi. InsyaAllah pada video kali ini kita akan membincangkan tajuk peluang untuk si pendosa. Siapakah pendosa itu? Pendosa itu tidak lain tidak bukan adalah diri kita sendiri yang sentiasa melakukan dosa dan kesilapan, sama ada kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun dosa dan kesilapan yang terkait dengan makhluk manusia yang lain. Maka video kali ini akan membincangkan apakah peluang yang akan dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita selaku pendosa yang sentiasa melakukan, yang tidak pernah lari daripada melakukan dosa dan kesilapan. Jadi di sini kita membawakan satu hadis yang menceritakan tentang peluang yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita sebagai seorang yang tidak pernah lari daripada dosa. Kita mengambil hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, katanya, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, wahai anak Adam, sesungguhnya selagi mana kamu meminta dan berharap kepadaku, maka aku akan mengampuni segala dosa yang telah kamu lakukan, dan aku tidak pedulikannya lagi. Wahai anak Adam, sekiranya dosamu setinggi langit, kemudian kamu memohon ampun kepadaku, nescaya aku mengampuni dosamu. Wahai anak Adam, jika kamu datang kepadaku dengan kesalahan sepadat isi bumi, kemudian kamu menemuiku di akhirat dalam keadaan kamu tidak menyekutukanku dengan yang lain, nescaya aku datang kepadamu dengan keampunan sepenuh bumi pula. Diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmizi. Alhamdulillah, inilah hadis yang kita bawakan untuk menerangkan apakah dia peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita selaku orang yang sentiasa tidak pernah lari daripada melakukan kesalahan dan perbuatan dosa. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala menerangkan kepada kita, walaupun dosa kita setinggi langit, walaupun dosa kita sepadat isi bumi, namun kasih sayang, keampunan, maghfirah Allah Subhanahu wa taala luasnya melebihi segala-galanya. Maka Allah Subhanahu wa taala dipenuhi dengan sifat yang maha kasih, maha sayang kepada setiap hambanya. Maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keampunan walau sebesar mana, walau setinggi manapun dosa yang dilakukan oleh manusia, oleh hambanya. Yang inilah peluang. Jadi bagaimanakah caranya untuk kita meraih peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita mensucikan dosa, untuk kita membersihkan dosa, untuk kita meraih keampunan Allah Subhanahu wa taala. Maka diterangkan di dalam hadis daripada Sayyidina Anas ini, maka Allah Subhanahu wa taala menerangkan cara untuk kita meraih keampunan Allah dengan kita meminta dan juga berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita tidak syirik kepadanya. Maka di sini untuk meraih keampunan Allah Subhanahu wa taala ada 3 syarat yang perlu kita penuhi. Yang pertama, hendaklah kita meminta kepada Allah. Yang kedua, hendaklah setelah kita meminta dengan permintaan yang penuh dengan pengharapan. Kemudian yang ketiga, setelah kita meminta, setelah kita berharap, maka yang ketiga, untuk meraih keampunan Allah Subhanahu wa taala, jangan sekali-kali kita melakukan perbuatan syirik. Jika kita telah melakukan perbuatan syirik, maka segeralah berhenti dan bertaubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka 3 syarat ini mesti kita penuhi untuk mendapat keampunan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita datang kepada Allah dengan dosa setinggi langit, walaupun kita datang kepada Allah dengan dosa yang
sepadat sepenuh isi bumi ini, maka dengan kita meminta, yakni berdoa, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa jemu. Kemudian permintaan itu pula kita masukkan syaratnya yang kedua, yaitu dengan sepenuh pengharapan. Maka apakah yang dimaksudkan dengan pengharapan? Yaitu kita meminta, berdoa dengan bersungguh-sungguh. Ini yang dimaksudkan dengan pengharapan, yaitu kita berdoa meminta dengan bersungguh-sungguh, dan juga kita mengharapkan dengan doa kita yang bersungguh-sungguh itu Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya, dengan kasih sayangnya akan memberikan pengampunan kepada kita. Dan syaratnya yang ketiga, untuk meraih keampunan Allah Subhanahu wa taala, jangan sekali-kali kita syirik pada Allah Subhanahu wa taala. Apakah yang dimaksudkan dengan syirik? Yaitu kita meyakini adanya kuasa yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala yang boleh memberikan manfaat ataupun mudarat. Ataupun dalam arti kata yang mudah, syirik ini ialah satu perbuatan kita yang menyekutukan ataupun yang menduakan Allah Subhanahu wa taala dengan kuasa lain, sedangkan yang kuasa lain itu tidaklah dapat memberikan mudarat ataupun manfaat selain daripada Allah Subhanahu wa taala saja. Maka kita telah mengetahui Allah sahajalah tempat kita berharap, Allah sajalah tempat kita bergantung. Maka tempat berharap, tempat bergantung kita ini sajalah yang boleh memberikan pengampunan dosa kepada kita, bukannya benda-benda ataupun makhluk-makhluk yang lain, yang mana benda-benda makhluk-makhluk yang lain ini langsung tidak boleh memberi apa-apa manfaat dan mudarat pun kepada kita. Maka insya-Allah inilah peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dengan hadis yang kita bacakan tadi, yaitu untuk kita mendapat keampunan Allah Subhanahu wa taala, syaratnya yang pertama hendaklah kita berdoa. Kemudian doa kita hendaklah diiringi dengan pengharapan sepenuhnya, dengan bersungguh-sungguh meminta kepada Allah taala. Dan yang ketiga, jangan kita mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.